Hola, ¿cómo están? Espero que bien. Este es el primer video que voy a subir a esta cuenta. Bueno, en este video voy a hacer un tutorial de cómo arreglar el corta uñas si se te rompe. Bueno, muchas veces le pasa que aguarden un cacho. Ahí esta mierda que no sale. ¿Va a salir quiero o no? Esperen. Bueno, se complica la cosa. Salió. No sé si alguna vez se les pasará que se les rompe de cierta manera el corta uñas. Y bueno, y no tienen forma de cortarse las uñas. Y no pueden salir con las uñas largas. Porque o se te ensucian las uñas o no sé, ¿viste? Bueno, entonces se te rompe el corta uñas. ¿Qué es lo que pasa en este momento? Lo que tenés que hacer es el ganchito pedorro este. No sé si la cámara, no sé cómo mierda se enfoca. La cámara, el ganchito ese, bueno, lo metes en el circulito. Lo metes en el circulito. Bueno, aguanta que dejo la cámara. Lo que haces es meter el cosito en el circulito y dejar la boquita para el lado inferior. O sea, para el lado donde está la cuchillita. La cuchillita esa, no sé, todos los cordones creo que traen esa cuchillita. Oh, mira este brillo, mira. Ah, se hacía la película bajo. Bueno, entonces lo que hacen es apretar y mandan. Y ya se arregló el corta uñas. Y podemos, bueno, yo tengo las uñas cortas, pero así que no me puedo coser. Bueno, entonces ya podemos cortarnos las uñas. Piola. Bueno, espero que les haya gustado el video. No, mentira, esto no volvés. Pero necesitaba subir un video porque no tengo ningún video subido. Espero que van a ver esta mierda. Bueno, fue divertido mientras duró. Chao.